Hello, hello. Yate Naga manu khan kiman jon ase? Yate ekbar help kuri de na, ki nokra hoise sho. Ekjon manu etu mat Naga manu ase. Yate hang kuri na muri na paisho, ki kuribo na? Please, amar la etu Technopart factory ase, Karigodam te ase. Ekbar jama kuri di na. Hello, sathi khan, age te Isor laga salam age te janai di ase. Aru secondly, apni khan sob te etu video te welcome kuri ase. Etu video tu hoile bishi mon dukh pra bana laga ekta ase, aru khobor ekdam bia ekta ase. 20 December 2024 te Kerala, Trivandrum district te moikhan laga brother Naga tu tai etu dunia chari kena tai jai jaise. Tai tu hoile suicide kurina morise koina khobor tu ena huni ase. Hoile bi reason tu hoile etia tak jana nai. Police khan etia tak bi tahan investigate kuri ase, ki hoi kena morise koi kena. Moi etu video tu hoile 11 o'clock rati ke bana laga ase, 21 December te. Apni khan bi moi la background te dikhibole pari ase. Ekdam mon dukh ase, etu khan la khobor hunise koile tu. Ketia nijor laga family bhabna kuri saise koile tu, etu tu bishi khobor ekdam bia ekta ase. Dunia manu tu hoile Christmas karne sob manu rukhi ase. Hoile bi moikhan laga brother tu hoile etu dunia chari kena tai jai jaise. Tai ba chari dia family te bi ekbar bhabna kuri saise koile tu bishi mon dukh laga khobor ekta ase. Tai la dead body tu hoile etia tak Kerala ke ase. Etia tak loi jabole para nai Nagaland te. Kerala ke thaka didi boini khan, kokai bhai khan, sob manu ba tu hoile try tu kurise tai ke loi jabole karne. Hoile bi etia tak poisa tu hoile pungcha nai. Kile koile apni khan bi jane, Nagaland te loi jabo koile tu ekdam asani ekta kam nohoi. Iman dur ba loi jabole ase, Kerala tu iman dur ase Nagaland te pungchibole karne. Moi etu video bana laga purpose tu main tu ki ase koile, apni khan laga madad mangibole bana laga video etu ase. Apni khan la 1 toka hoile bi, 2 toka hoile bi, apni khan moikhan laga brother Naga tu hoile etu dunia chari kena jai jaise. Hoile bi apni laga 1 toka, apni laga 2 toka, apni laga 10 toka pra tai laga dead body tu hoile ami khan sob milaise koile tu tai laga dead body tu hoile tai laga native place te tu pungchibole paribo. Etu hoa pra morom kura ama baba khan, sathi bhai khan, apni khan te moi request kuribole mon ja tu hoile, please pra apni khan, moi video laga description te moi GPay account khan, moi number khan moi pura di dibo. Aru moi moikhan laga brother la pura full etu Naga society la official la office pra release kura tai la document tu hoile moi etu screen te paste kurina rakhi dibo. Apni khan etu screen te dikhibo paribo. Tai la bosti ki ase, tai kuntu district ase. Moi etu rati te bana pra, etu opor te bishi mon dukh pra bana pra moi kotha bi galti hoi kena bi kobole pari na thakibo pare. Bishi koi dise koile bi kati dibi apni khan pra morom pra, aru napungchi na koi na thakise koile bi please pra apni khan pungchai na loi dibi de koina etu apni khan te short pa moi etu janai di ase. Aru kiman jon hunibole parise etu video te, sob manu ke huna manu ke Isor pa ashish di dibi de koina etu janai di ase. Thank you so much.